Já, geti, 3-2 sigur á Þórinn í Fjarðabyggðarhöllinni. Þú hlýtur að vera gríðlega sáttur við frammistöðuna. Já, ég alveg ótrúlega sáttur við að ná við 3 stig. Því að ef við hefum ekki fengið 3 stig í dag, þá hefði þetta verið orðið ansi erfitt. Og núna erum við allavega með smá og verður spennandi næstu leikir í staðinn fyrir að tapa í dag og þá verður svona er að renna úr höndunum á okkur. En að næstu leikir verða spennandi fyrir vikið. Já. Bæði liðin fyrir ofan ykkur, eða næstu liðin við ykkur tapa í þessari umferð, þannig þið eru núna þrjum stigum frá örugusæti þegar 3 leikir eru eftir. Þið haldið þess að þið vona? Já, klárlega. Þetta var svona, við ætlum við erum búin að vinna fyrir og vera komnir svona inn í alvöru baráttu. En víst að þetta er svona datt með okkur og þá erum við komnir inn í þetta. Og hérna, ég var ótrúlega ánægð með fyrri hálfleikinn. Við vorum rosalega flottir og bara stjórnuðum leiknum einhvern veginn alveg og gerðum þetta alveg frábærlega. En svo mættu við bara ekki til leiks í 25 minútur og gerðum þetta alveg ótrúlega spennandi. Og þeir komast inn í leikinn og ég hélt þetta væri að fara að detta tilbaka en sem betur fer þá náðum við að klára þetta hérna í lokin. Og það var rosa sætt, en einhver hluta vegna þá erum við ekki tilbúnir að klára þetta alveg í lokin og þeir skora 3-2 og þetta var alveg leikur allavega fyrir áhorfendur. Liðsmenn ykkar voru gríðlega svekktir eftir tapa á móti hinu í síðustu umferð. Það hlýtur að vera allt annað andrúmsloft í búningsherberginu núna. Já, og ég er að meina að það er alveg, ég held að flestir sem er í fótbolta að vita það, það er talsvert miklu skemmtilega að vinna heldur en að tapa. Og þetta er líka bara smá búst fyrir okkur inn í lokin og þetta verður svolítið gaman að klára þetta og hafa smá von og eiga möguleika og að vinna, að fá sjálfstraust í næsta leik og náttúrulega gríðarlega erfiðu næsti leikur, útileikur á móti Keflavík. En að fá sjálfstraust í þann leik eftir svona leik, það náttúrulega gefur okkur heilmikið. Takk fyrir.